Happy birthday! Kandila na eh. Kaya na lang, yun na. Ako nga. Uy, kantaan niya! Ay, birthday wish! 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday lang, happy birthday. Happy birthday to you. Hindi pa namamatay. Tagal pa yan. Wish daw! Wish daw eh. Good and long life. Oh, oo nga pala. Para hindi nyo pa alam ha. Wala na pong pondo na konseo. Ano naman? Tigil pondo tayo pero tuloy ang konseo. Yung mga balak umalis, pwede yan. Tapos, kasi maraming birthday na darating, maraming okasyon, kailangan ng pondo. Birthday mo sa October 1 na ano? Eh, may lang.